Estos perritos andan por aquí vagabundeando, buscándose un pedazo de tortilla, todos desnutridos y otosos. Los dueños se ponen a tener animalitos y no los cuidan. Miren, ahí anda viendo de qué manera se busca para comer el pobre, con hambrita. Mira, ahí hay aunque sea un pedazo de tripa, un pedazo de carne, se lo está comiendo.